Фӏэхъус апщий, адыгэ и бын. Адэжь щӏэин нэтынхэм япкъ иткӏэ филологие щӏэныгъэхэм я доктор Бищӏо Борис ди пашэу тщыгъупщэж хъуауэ е тщыгъупщэжыпауэ диӏэ псалъэхэм, псэлъафэхэм теухуауэ нэтын ӏэрамэ техын щӏэддзауэ щытащ. Ди лэжьыгъэр зэрыдгъэпсыр Бищӏо Борис Адыгэбзэм и псалъэгъэнахуэ жоуэ тхылъ итхам ипкъ иткӏэщ. Куэду тфӏэфӏу ди нэтынхэм я зы чэзу къыдэкӏыгъуэ доублэ. Къызэрыщӏэддзэну псалъ жыӏэгъуитӏыр, псэлъафитӏыр зыр адрейм ещхьу щытщ икӏи тӏури зэуэ жысӏэнщ, Борис. Адэ илӏи илӏ, адэлыр ушхи ушх. Мыр сэ си щхьэкӏэ нобэ зыгуэрым жаӏэу къапсэлъу зэи срихьэлӏакъым, Борис. Сыту пӏэрэ мы псалъэхэм, жыӏэгъуэхэм къарыкӏыр? Хъурджауэра, зыгуэр щхьэкӏэ къэгубжьамэ, зыгуэр щхьэкӏэ мыарэзымэ. Нэхъыбэу сэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, нэхъыжьым нэхъыщӏэм хуэгъэзауэ къагъэсэбэпура. Армыхъуа нэгъуэщӏу-щэ нэхъыщӏэм нэхъыжьым хуэгъэзауэ мыр псалъэ къигъэсэбэп хъуркъым. Ара апхуэдэ мыхьэнэр, мис апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ Сабий, сэ сщӏэрэ, е нэхъ щӏалэгъуалэм щыщ зыгуэр, еӏуящӏагъ, е сэ сщӏэрэ хабзэм къемызэгъ гуэр. Мис апхуэдэ гуэркӏэ нэхъыжьым къигъэгубжьауэ щытмэ, мис мыр итӏанэ губжьауэ, губжь щӏэлъу къапсэлъ. Мыбы апхуэдэ дыдэу щӏэбгъэгусэни хэлъкъым, зыжраӏаращ жыхуэсӏэр, абы зыщӏигъэгусэни хэлъкъым, ауэ ар и пӏэ иригъэувэжу апхуэдэ мыхьэнэ иӏэура. Игъэукӏытэн хуейуэрауэ къыщӏэкӏынщ. Нтӏэ. Мыдэмыкӏэ адэмыгу жи псалъэр. Нтӏэ, адэмыгур и гур иуда жыпӏэу нэгъуэщӏуи жыпӏэ хъуну, и гур иудауэ, гукъыдэж имыӏэу, мис апхуэдэу щытращ адэмыгур зыхужаӏэр. Ар адэмыгу псалъэр къикӏыр араӏым, ауэ ӏэшмытӏыгу, ӏэшмыкъугу жаӏэурэ абыи зыгуэр зэрымыхъур къигъэлъагъуэу а мы псалъитӏым я къэхъукӏэр жысӏэ тӏэкӏу зэкӏуу Тӏур щытщ. си гугъэмкӏэ я Адэмыгу, къежьапӏэр зыуэ къыщӏэкӏынущ абы. Бзэщӏэныгъэм вариант жаӏэ, бзэ куэдым езым, псалъэ куэдым-щэ вариант яӏэр. Нэгъуэщӏ къэпсэлъыкӏи яӏэщ. Мис апхуэдэу къысщыхъура мы псалъитӏ иджыпсту зи гугъу тщӏырикӏ. Мыкӏэ адэ-мыдэ къуейнакъ мыр тӏэкӏуи къэпсэлъыгъуейуэ щытщ, ауэ мыри нэхъ псэлъафэм нэхъ хуэкӏуэ си гугъэщ, ара? Мыр фразеологие. Ну, фразеологиер дэ зэрытщӏэщи, псэлъафэ жытӏа зымахуэ. А псэлъафэри зы псалъэ гуэрым мыхьэнэкӏэ пэхъуу къагъэпсэлъэт, къапсэлъуращ, ауэ а псалъэ зыпэхъум къызэрыщхьэщыкӏыр мыбы нэхъ гъэщӏэгъуэн ищӏу, щӏэщыгъуэ ищӏу, адэ-мыдэ къуейнакъыр-щэ, нэгъуэщӏ псалъэкӏэ жыпӏэну щытмэ, ӏужажэм нэхъ хуэкӏуэу пӏэрэ жызоӏэ. Къуейнакъ жыхуиӏэр адэ-мыдэр гурыӏуэгъуэщ, ауэ къуейнакъыр кунак. Къуейнакъыр си гугъэмкӏэ мис мо тыркубзэ Тыркубзэм. кунакыращ, нтӏэ. Тӏэ, тӏэ. Кунак жиӏэмэ, ныбжьэгъу, хьэщӏэ сыт жиӏэу мис апхуэдэу къикӏыуращи, хэт ди здищӏыфынущ апхуэдэу жиӏэу абы мис а ныбжьэгъу зыхуищӏыфынущ жиӏэура и фейдэ хэлъмэ, е сэ сщӏэрэ зыгуэркӏэ абы и унафэ щӏэту щытмэ. Мы адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ куэдрэ къэхъурэ, Борис? Зы псалъэр псалъэ зыбжанэу щызэхэт къохъу, псалъэ зыбжанэ зэпыувурэ зы псалъэ къагъэхъуу. Псалъэм и ныкъуэр адыгэ, адыгэбзэу, адрей и ныкъуэр хамэбзэ гуэрым щыщ къыхыхьурэ зэпагъэувурэ. Абы зы цӏэ гуэр иӏэ щӏэныгъэкӏэ? Нтӏэ, абы тавтологие жери урысым а зы мыхьэнэ дыдэр къикӏыу адыгэ псалъэм нэгъуэщӏ Нэгъуэщӏыбзэ псалъи къыпагъэувэ псалъэм папщӏэ, дэгу сэгъро жытӏэу щытмэ, дэгур адыгэбзэщи, зи тхьэкӏумэм зэхимых жыхуиӏэра, сэгъроми а дыдэра къикӏыр, ауэ ар нэгъуэщӏыбзэм къыхэтхри, мо дэгур тфӏэмащӏэу а сэгърори къыпыдгъэувэжат. Ауэ иджы плъагъурэ, дэгумрэ дэгу сэгъромрэ иджыпсту стиль и лъэныкъуэкӏэ дауи тӏэкӏу зыщхьэщокӏ. Щӏызыщхьэщыкӏыр мыбы нэхъ хекъузэ дэгу сэгъром. Зы-тӏэу къыщытригъэзэжкӏэ-тӏэ, мыр дэгу дыдэ, сэ сщӏэрэ, мыр адэкӏэ ӏэмал зыхуумыгъуэтыжын жыӏэу мис апхуэдэ щӏэгъэхуэбжьэныгъэ хэлъу къысщохъу абдежым. Иджыпсту абы сэ си гугъу сщӏыну псалъэр псори адыгэбзэщ, ауэ дауэ зэрыжысӏэнур, урысыбзэ большое спасибо-м трагъэкӏауэ иджыпсту упсэушхуэ жари куэд ӏейм къапсэлъу урохьэлӏэ, Борис, лӏо уи гугъэрэ псалъэм щхьэкӏэ? Упсэушхуэр, ар дауи иджыпсту къагъэщӏа псалъэ, ар мис мы Щӏалэгъуалэращ а нэхъ жызыӏэри, а балигъ ныбжь зиӏи, сэ сщӏэрэ курыт ныбжьым итхэм ар сэ жаӏэу зэхэсхаӏым. Жызыӏэр мис нэхъ щӏалэгъуалэхэращи. А упсэушхуэр мис мо калькэ ящӏауэ къысщохъу сэ. Мо большое спасибо жыхуиӏэр. Упсэур яфӏэмащӏэу зэрыжыхуэпӏам хуэдэу нэхъри щӏагъэхуэбжьэну хуейуэ, аргуэру шхуэр пагъэувэжри. Нтӏэ, упсэушхуэр ара къызыхэкӏыр. Мыкӏэ дыӏэбэнщи, мы жыӏэгъуэм и къеджэкӏэ хъунури адыгэ къамэ дыщэ илъэфа хуэдэ, амэ мыбы и интонацэр тэмэму къысхуэубыдкъым. Адыгэ къамэ дыщэ илъэфа хуэдэ. На. Ар зыхужаӏэр щауэхэращ жиӏэрэ? Мыр пэжу-тӏэ мо илъэфати сытти жыхуиӏэр-щэ, абы къригъэкӏыр къудан. Псыгъуэ. Къудан, псыгъуэ, нтӏэ, дэ хуэмыдэу мо... Сэр хуэдэу зы щӏалэгъуэр гуэр. Мис апхуэдэхьэра зыхужаӏэр. Гурыӏуэгъуэщ, псырылъэ илъэфа жыхуаӏэри ауэдэ зыгуэру къыщӏэкӏынщ, и псыгъуагъыр къагъэлъагъуэу. Абыи ара зыгуэр, а илъэфа жысӏэ нетӏэ къыхэзгъэщаи. А илъэфар нэгъуэщӏ гуэрхэми хэтщи, а илъэфам дапщэщи мис а псыгъуагъ сытыр къикӏыу мызэхуэдэу къагъэсэбэп бзэм. Мыхуэдэу данэ псалъэм папщӏэ, дэнэ щэкӏыр пӏэщӏабзэмэ, мыпхуэдэу ӏэлъыным и плъэф мэхъу жари, мызэхуэдэу жаӏэ псалъэм папщӏэ. Мис апхуэдэурэ а илъэфыным апхуэдэ мыхьэнэ къещтэ адрей нэгъуэщӏ псалъэхэми пыувурэ. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ дыӏэбэнщи, ажал техын, ажалу лъагъун жыхуиӏэр тӏури зы я къарыкӏкӏэ зыщи. Аращ лъагъу мыхъун жиӏэуращ. Аращ. Езы ажал псалъэр адыгэбзэм пӏэрэ? Ажалыр ди псалъэкъым. Ди псалъэкъым, ара? Ажалыр хьэуэ. Ажалыр ди мыпсалъэми, абы пэхъуу диӏэ псалъэр диӏагъэнщ, апхуэдэ димыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэм, а мыхьэнэр иӏэу, ауэ мы ажалыр текӏуэри, мы ажалым дэ ди псалъэм и пӏэр иуващ иджыпсту. Ажалыр ар лӏэныгъэ, лӏэныгъэщ къикӏыр. Ауэ ажалым иджыри ажалыфэ сыт жыхуиӏэм хуэдэ зы псалъэ гуэр къигъэхъужа адыгэбзэм и кӏуэцӏкӏэ, нтӏэ жыхуэтӏам хуэдэу. Хамэбзэм адыгэбзэ къыпыувурэ псалъэщӏэхэр къэхъуурэ кӏуа ажалыфэр. Нтӏэ, мис иджы а фразеологиехэм зэхуэдэурэ мыбы и мызакъуэу нэгъуэщӏ фразеологиехэми ажалу лъагъунти, ажал нэкӏути, нэгъуэщӏти, сытти, зэхуэдэурэ зыкъомым пыуващ а ажалыр. Абы къигъэлъагъуэр а фразеологием къыщагъэсэбэпкӏэ, абы къигъэлъагъуэр ар ди бзэм лъэщу зэрыхэувара къигъэлъагъуэр. Къызэрыхэувэри куэд щӏауэ къыщӏэкӏынщ. Къызэрыхэувэри, но, дыгъуасэкъым икӏи, дауикӏ, зыкъом щӏащ. Адэкӏэ дыӏэбэнщи, ажафэ нэду зыкъызэдзэкӏын, жи. Ажафэ, ажафэ техыну лъагъун. Иджы мыбы узэримыгугъауэ къыщӏэкӏын жери мыхуэдэущ мыбы и мыхьэнэр зригъэнахуэр, ауэ мыбы дауэ щыту щытми, мыбы мыхъумыщӏагъэ гуэр хэлъщ и мыхьэнэм. Нэхъыфӏу къэплъагъураӏым, нэхъ ӏейуэ къэплъагъура апхуэдэу щыжаӏэм дей. Узэрыщымыгугъауэ жыхуиӏэм къикӏыр уэ нэхъыфӏу къэплъытэу, ауэ нэхъ ӏейуэ къыщӏидзыжауэ. Мис апхуэдэм деж армыхъуа нэхъ ӏейуэ къыпщыхъуу, нэхъыфӏу плъэгъуамэ, мыр хужыпӏэнукъым итӏанэ. Ажафэ, ажафэм нэди къыхахыу щытауэ ара? Езы тӏэкӏу и къежьэкӏэ хъуам дытепсэлъыхьынщи, ажафэ нэду зыкъызэдзэкӏын, жи. Ажэм и фэр фӏыуэ къыщӏэкӏынт нэд пщӏын сыт щхьэ теухуауэ. Иджы абы ажэм и фэр сщӏэркъым сэ апхуэдэу нэхъ лейуэ зыгуэру къыхагъэщу, ауэ мыбы ажафэ техыну лъагъун жери нэгъуэщӏ зыи къыпытщи-щэ, ар ӏуэху гугъура. Псалъэм папщӏэ, мэлым и фэр нэхъ тыншу текӏыу къыщӏэкӏынущ мы ажэм и фэм нэхъри, ажафэ техыну лъагъун жиӏэмэ, уфӏэмыфӏын жиӏэура лэжьыгъэ гугъу гуэр, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэм щхьэкӏэ жаӏэура. Ажэр тӏорысэ хъуа иужькӏэ, езыри тӏэкӏуи лым бамэ къищтэ си гугъэ, и фэри тепхыну нэхъ гугъуу къыщӏэкӏын. Арагъэнущ, сэ апхуэдэу а фэ тезыххэм апхуэдэу сеупщӏакъым, ауэ шэч хэмылъу ажафэ техыну лъагъун щӏыжаӏар ар зэрынэхъ гугъурат. Мыкӏэ ажэбжьэ зэрына зэрымыгъэкӏын, выбжьэ зэрына зэрымыгъэкӏын жи. Тӏури зы мыхьэнэщ яӏэр вариантура нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, мыбы зыри хузэфӏэмыкӏын жиӏэура цӏыхум. Зэфӏэгъэкӏыншэу щытын хуей жиӏэу, мис апхуэдэура къикӏыр мыхьэнэр. Акӏэ къыкӏэлъыкӏуэ псалъэр ажэ гъафэ жыхуиӏэр ящӏуи къысщохъу куэдым, ауэ мыбы сыкъыщӏытеувыӏар мы псалъэм и къэпсэлъыкӏэ, и тхыкӏэ хъунум теухуауэ интернет сытхэм куэдрэ щызэдауэ срохьэлӏэ. Иныкъуэм ажэ къафэ жаӏэ, иныкъуэм ажыгъафэ, иныкъуэм хьэжыгъафэ жаӏэ. Аращи, дэтхэнэра нэхъ пэжыр, Борис? Нэхъ пэжым мыбы зритра. Ажэгъафэ. Ажэ, ажэмрэ къэфэнымрэ псалъитӏра мыбы хэтыр. Аращи, ажэгъафэр нэхъ тэмэмщ, мыбы ауэдэу къыщӏэтхьар ара. Хьэжыр шэч хэмылъу ар вариант хъуауэра, амыхъуа хьэжым зыри хуэӏуэхуиӏым мыбы. Мыр иджыпсту джэгухэм зыгуэрхэм иджыри япэм зрагъэщхьу ажэгъафэ иджыри къыхагъэхьу щыӏэщ иджыри, ауэ япэм ажэгъафэ хэмыту хьэгъуэлӏыгъуэ екӏуэкӏыу щытакъым. Ар ӏэмал имыӏэу цӏыхухэр игъэдыхьэшхыну, цӏыхум я нэгу зригъэужьыну. Мис иджыпсту абы и пӏэкӏэ уэрэджыӏакӏуэхэр къашэ, нэгъуэщӏхэр къашэри, Ажэгъафэ. абыхэм ажэгъафэм и къалэни ягъэзащӏэ, абы щыгъуэ ахэр щыӏакъым. Цӏыхур тезыгъэу, цӏыхум езэш, цӏыхур нэжэгужэ зыщӏу абы щыгъуэ щыӏар мис ажэгъафэра. Аращи, ажэгъафэ щӏыфӏащар мис а ажэ маскэ зыӏуалъхьэтира ажэгъафэ щӏэхъуар. Бжьакъуэ тету, мыдкӏэ жьакӏэ тету, мис а ажэм ещхьу, мис апхуэдэ нэкӏупхъуэ яӏулъу ажэгъафэм джэгур мис апхуэдэу иригъэкӏуэкӏыу щытати, мис ара къызытекӏари, ажэм къытекӏыура, хьэжым абы ӏуэху лъэпкъ хуиӏэкъым. Упсэу. Ажэр кууэ зэрыхэтыр ди бзэм, ди культурэм къэзыгъэлъагъуэу иджыри зы жыӏэгъуэ. Ажэ цӏыкӏу, бжьакъуэшхуэ, жи. Мыбы си гугъэмкӏэ гугъу дехьын хэткъым, мыбы къикӏыр мыбы ауаныщӏу-тӏэ зигъэбэлыхьу, езым мыхьэнэ щӏагъуэ имыӏэу, мис апхуэдэхэра зыхужаӏэ дауикӏ, ауан ящӏурэ. Зи ӏэхэм хъарбызитӏ кӏэщӏэлъ фӏэкӏа умыщӏу я ӏэ гуэмыхьэжу, зэрыщымыту защӏу, зэрыщымыту зыкъагъэцыджу, мис апхуэдэхэм ща. Зы нэгъуэщӏ псалъэ гуэри хэдгъэхьэщынщи, зэрымыт щхьэпэлъагэ жаӏэри, мис а зэрымыт щхьэпэлъагэм и мыхьэнэмрэ мыбырэ зокӏуалӏэ. Акӏэ ажьмыжь, жи. Ажьмыжьыр тӏэкӏу моуэ сыдауэ зэрыжыпӏэнур иджы. Ныкъусаныгъэ дерт зыгуэр е и псэлъэкӏэм, е и зыщӏыкӏэм, мис апхуэдэу зыгуэр зыхэлъращ ажьмыжь. Кӏуэ, нэгъуэщӏыбзэкӏэ а дебилизм жыхуиӏэм тӏэкӏу хуэкӏуэу пӏэрэ сщӏэкъым, абы нэгъуэщӏ сэ иджыпсту абы хуэзгъэфэщэн згъуэтыркъым. Ажьмыжь, мы жьыр жьыр ауэдэу ирикӏуу ужьмыжь жиӏэрэ иджыри зыгуэр, зы вариант гуэр хэт си гугъэ иджыри мы къэпсэлъыкӏэ гуэрхэр, мы мыхьэнэкӏэ мыбы пэкӏуэу адыгэбзэ. Нэгъуэщӏ сщӏэкъым, абы и макъкӏэ хуэкӏуэу хъыжьпӏыжьыр ар, хъыжьпӏыжьыр нэгъуэщӏ. Нэгъуэщӏщ, ауэ и псалъэ къэхъукӏэр и хуокӏуэ жысӏэура. И макъкӏэ нтӏэ зэщхьу, и макъ ӏукӏэмкӏэ зэщхьщ, ауэ хъыжьпӏыжьым къикӏыр итӏанэ моуэ иджыри жейр темыущауэ, иджыри къекӏуэкӏхэр иджыри къыгурымыӏуащэу, мис апхуэдэу, апхуэдэ щытыкӏэм щитым Абы дей. сымаджагъэм емыщхьми, абыи зыгуэр зэрымыхъур къегъэлъагъуэр. Зыгуэр хъукъым абы абдейм дей. Иджыри и кӏэ нэс къэушакъым ахэр. Растерянность жыхуиӏэра урысым, апхуэдэм хъыжьпӏыжьыр ара къикӏыр. Дэгъуэщ, акӏэ докӏуатэри, мыр зыщӏи яхэту къыщӏэкӏынщ, ауэ мыри гъэщӏэгъуэну мы псалъэм и гугъу пщӏымэ, хабзэ гуэрхэри къызэкӏуэцӏихыну щытщи, акӏэ жыхуиӏэ псалъэм теухуауэ. Акӏэр пэж дыдэу ар ди тхыдэм щыщ ӏыхьэщ. Акӏэр щхьэр яупст абыми, зы щхьэц ӏэрамэ щхьэкум къранэу щытат. Иджы ар апхуэдэу щхьэ къранэрэт жаӏэу ущӏэупщӏу щытмэ, ар нэхъ зыхуагъэфащэр, мис псалъэм папщӏэ, зыгуэрым и щхьэр паупщӏамэ, акӏэмкӏэ щхьэр къащтэу къахьу щытауращ жаӏэр. Иджыпсту дауикӏ ар шынагъуэщ абыхэм утепсэлъыхьыну, ауэ апхуэдэ зэмани щыӏащ. Мы акӏэм теухуауэ дэ нэхъ тщӏэр ди тхыдэ дымыщӏэжми, фильм сытхэмкӏэ а Украинэм, къэзакъ сытхэм я щхьэм дээр мис ауэдэу щхьэц ӏэрамэ къинауэ тету нэхъ урохьэлӏэр. Ар адыгэм и хабзэу къыддекӏуэкӏащ. Иджы иныкъуэхэм зэрыхуагъэфащэмкӏэ, адыгэм дей къыщащта ӏуэхущ ар а Украинэм. Дэ тхыдэкӏэ дызэрыщыгъуазэкӏэ, адыгэхэр абы адэ жыжьэу абыхэм нэсу щытащ. Итӏанэ адыгэ куэд а украинхэм яхэшыпсыхьыжауэ арат ди тхыдэм къигъэлъагъуэр. Мис абыхэм зыдахьауэ, адыгэм щапхъэу къытрахауэ къащтауэращ къызэралъытэр. Мыр икӏи акӏэр лӏыр зекӏуэ мыкӏуэж хъуа иужь, зекӏуэ зэрымыкӏуэжым и щыхьэту абы техъуу Акӏэр яупсыжу щыта. Акӏэупс жиӏэу икӏи зы дауэдапщэ псохэр Нтӏэ, зауэ-банэм хэмыхьэжмэ, абы зыкӏи хуеижтэкъым. Зэрыхэмыхьэжми и нэщэнэщ иупсыжамэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу ӏэщэр пилъэжащ жаӏэ апхуэдэм дей. Абы къикӏыр нтӏэ, мис ар зауэ-банэм къыхэкӏыжа и ныбжькӏэ, сэ сщӏэрэ ныкъуэдыкъуагъкӏэ жиӏэу арат. И акӏэ пилъэжащ жыхуэпӏэр иджыпсту зэуэн ӏуэхум къыхэкӏщ абыжми, зи ӏуэху гуэр щызыгъэтыжам хужаӏэу. Нтӏэ, зэхьэкӏауэ мыхьэнэр абыи нэгъуэщӏми хуахь хъуа итӏанэ. Нтӏэ. Мис мы акӏэ зи гугъу сщӏыну псэлъафэри абы ещхь гуэру къыщӏэкӏынщ. Акӏэр хупыупщӏын, хутещыкӏын жи. Абы хурикъун жиӏэу ара, хуэфӏ хъун, мис апхуэдэ мыхьэнэ иӏэу ара абы. Акъыл дыкъуакъуэ жи. Мыр псалъитӏри зэпэщхьэхуэу гурыӏуэгъуэщ, ауэ модэ къэпсэлъыкӏэ зэрыщыӏэри гъэщӏэгъуэнщи, мыр хэт зыхужаӏэр, Борис? Акъыл дыкъуакъуэр дауи цӏыху мыза, цӏыхум хэмызагъэращ зыхужаӏэр. Нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏ псалъэ абы синониму къыхуэпхь хъунур иджыпсту уеблэмэ цӏыху дыкъуакъуэр зэгъыгъуей, сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Техьэ-текӏ зиӏэ. Хьэл-щэн ӏуэнтӏа, мис апхуэдэу, мис абыхэм хуэкӏуэу ара мырикӏ. Зэ зы жиӏэ, жиӏэрэ нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏым дей нэгъуэщӏ зыгуэр щыжиӏэу, а зи псалъэ томыгъуэтэжым щхьэ жыпӏэ хъуну мыр? Мис Акъыл абы дей дыкъуакъуэр. акъыл дыкъуакъуэр сщӏэкъым, абдей бзитӏ-щхьитӏыр нэхъ хуэкӏуэу къыщӏэкӏынущ апхуэдэ, апхуэдэхэм дей си гугъэмкӏэ. Зы жиӏэу, нэгъуэщӏ ищӏу, сэ сщӏэрэ, мис апхуэдэу мы акъыл дыкъуакъуэр си гугъэмкӏэ абы хуэкӏуэу си гугъэкъым. Адыгэбзэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ ди лъапсэгъухэм къыхэкӏауэ къысщохъу ди бзэ лъапсэгъухэм акъуш жыхуиӏэр, мыщэ акъуш. Мыщэ акъушыр мыщэ шыр. Аращи, акъушыр абы теухуауэ Шагъыр Амин зэрыжиӏэм тепщӏыхьу щытмэ, ар ди псалъэкъым. Дэ ди псалъэ дэ диӏэщ, мыщэ шыр жыдоӏэ. Иджы абы синоним къыхуэхъуу мыри зы бзэ гуэрым дей къыщащтауэ арат. Мыр абазэбзэ, абхъазыбзэхэмкӏэ къыхэкӏауэ сэ хузогъэфащэ. Сытезгъэчыныхькъым, ауэдэ, ауэдэ зыгуэру къысщыхъура. Мыр щӏызигугъэри мыращ жысӏэу вгурызгъэӏуэфынукъым, ауэ ауэдэ зыгуэру. Сытамкӏэ жыпӏэу Нтӏэ, нтӏэ. Итӏанэ мы шырымрэ акъушымрэ ахэт шыр икӏи гъэщӏэгъуэнщ абдей зэрызэщхьыр макъыр. А, ахуэди къохъу бзэм ӏэджэрэ бзэ зэмыщхьэм зытехуу, ауэ зыкӏи зэмыкӏуалӏэу а псалъэр. Апхуэдэ урихьэлӏэну. Адрей псалъэр алаушын жи. Мыри адыгэбзэу къыщӏэкӏынкъым псалъэри. Алаушынри дыдейкъым, нтӏэ, алаушынри дыдейкъым. Мыбы мыбы и фӏы къикӏыркъым. Мы алаушынри къыпхужаӏэу щытмэ, абы щӏагъуэкъым апхуэдэу. Аращи, лъагъугъуей сыт? Алаусын жаӏэу моуэ лӏыжьхэр тӏэкӏу щышхыдэм дей, пу алаусын жари зыгуэр жаӏэ. Абы алаушыныращ арикӏ. Ари ара, тӏури зыщ. Мис фонетический варианту арат. Акӏэ алащэ гъэшэсын жи. Иджы мыбы фӏыгъуэ гуэр хуэщӏэн жиӏэу арат, зыгуэркӏэ ӏэтын цӏыхур. Алащэкӏэ, алащэм ушэсыныр зэрыфӏу щытар игъэлъагъуэ хъунщ абы, алащэкӏэ узекӏуэныр. Иджы алащэкӏэ узекӏуэныр мыхуэдэу, щхьэ мыхуэдэу фӏыгъуэ гуэру къалъытэрэ жыпӏэмэ, алащэр нэхъ ӏумпӏафӏэу къыщӏэкӏынут. Алащэр ящӏэн щхьэ яжетӏынкъым дэплъхэм, ар шы ясэкӏаращ-тӏэ. Шы ясэкӏара, хакӏуэ есэкӏара атӏэ мис апхуэдэу. Иджы ясэкӏа нэужькӏэ нэхъ ӏумпӏафӏэ мэхъу, нэхъ ӏэсэ мэхъу шыр. Модрейм нэхърэ, модрейм зретӏэ, зресэ зэрыжаӏэу. Ара хъунщ мыбы ауэдэу щӏыжаӏар. Гурыӏуэгъуэщ акӏэ, алмэсты щхьэцыр зыӏыгъ, алмэстым и щхьэцыр къэубыдын жи. Иджы абыи-тӏэ къехъулӏэн зыгуэр апхуэдэ мыхьэнэ иӏэщ абыикӏ. Мы алмэстыр адыгэм и, дауэ зэрыжысӏэнур, и ӏуэрыӏуатэм, хъыбархэм зэрыхэтымкӏэ, алмэстым и щхьэц налъэ къыфӏэбдыгъуэрэ бгъэпщкӏуфмэ, алмэстыр уи Ар пщылӏ хъууэ. ӏумпӏафӏэ пхуохъури, узыхуей къыпхуещӏэ жаӏэ, нтӏэ. Мис апхуэдэу мыбыикӏ алмэстыри ари дэ ди псалъэкъым. Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ари дэ ди псалъэкъым, ауэ ди бзэм къыхыхьащ ар икӏи игъащӏэкӏэ хэтам хуэдэу. Алмэстыр зиӏисырикӏ, уеблэмэ нобэ къыздэсым зыгуэрхэм алмэсты ялъэгъуауэ, я хъыбар щӏыпӏэхэм щалъэгъуауэ щыӏэу жаӏэ природэм щӏыпӏэ. Ауэ абы и пэжыпӏэр зэхагъэкӏыну ухуейуэ щытмэ, мис мы Къэбэрдейм къакӏуэри щӏэныгъэлӏхэр куэд дыдэрэ мис мо Къармэхьэблэ, адэкӏэ Сэрмакъ сытхэм Нэхъ бгылъэхэм. Нтӏэ, абыхэмкӏэ дэсащ ӏэджэрэ. дыхуэзэну пӏэрэ, тлъагъуну пӏэрэ жаӏэри. А щӏыпӏэра нэхъ щагъэхъыбари хуэзу. Ди анэшращ ар я лъэныкъуэри абыкӏэ куэдрэ щыжаӏэж. Акӏэ дыздэкӏуэну псалъэр мыр тӏэкӏу мифологием дыхыхьэнущ, ауэ Амыщ жыхуиӏэм теухуауэ. Амыщыр дин куэд щыдиӏам щыгъуэ къежьа аз дин, тхьэ, дин куэд жысӏэнутэкъым, тхьэ куэд щыдиӏам щыгъуэ Мэзытхьэти, Амыщти, Тхьэгъэлэджти, мис апхуэдэурэ Лъэпщти, ӏэщӏагъэ къэсыхункӏэ езым и тхьэ иӏэжу щытат. Ар мажусий дин жари нэгъуэщӏуи жаӏэ. Адыгэр абы зэман куэдкӏэ ита муслъымэн диныр къащтэн ипэ. Мы Амыщри мис абы ящыщ зыщ. Мыр зи тхьэу щытар ӏэщырат. Аращи, кӏуэ иджы ӏэщ псоми я тхьэу щытауэ къыщӏэкӏынукъым. Мэзым щӏэт псэущхьэ ӏэлхэм ар зэи я тхьэкъым, ар мэзытхьэра зи ӏэмыщӏэ илъар, мэзым щӏэс тхьэр. Мыр унагъуэ ӏэщыра зи унафэщӏу щытар. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ адрей псалъэр анэдэкӏуэ жи. Анэдэкӏуэр пэж дыдэу гъащӏэм къыщыхъу ӏуэхущ. Псалъэм папщӏэ, цӏыхубзым и щхьэгъусэр имыӏэжмэ, зыгуэркӏэ е дунейм ехыжамэ, е сэ сщӏэрэ, зыщӏыпӏэ хэкӏуэдамэ, япэм апхуэдэхэр дагъэсыжу щытакъым, нэгъуэщӏым, нэгъуэщӏылӏ иратыжу щытат. Иджы лӏы ямыӏэжми, етӏуанэу дэмыкӏуэжыр куэд мэхъу, ауэ абы щыгъуэ цӏыхубз закъуэ абы сабий щӏэсу щытмэ, и щхьэ хуэгъэпсэужыну сыту апхуэдэу щытакъым. Лэжьапӏэ ӏуву зыгуэр къилэжьыну, сытыну. Арати, ӏэмалыншагъэм хуэкӏуэу ар нэгъуэщӏылӏ иратыжу щытат. Мис абы щыгъуэ япэрей лӏым къыхуилъхуауэ сабий щӏыгъуу мобы щыдэкӏуэжкӏэ анэдэкӏуу, мис а сабий здишэр анэдэкӏуурат. Гъащӏэм хэкӏ ӏуэхугъуэщ щытми. Акӏэ доӏэбэри, анэм къызэрилъхуауэ жи. И анэм къызэрилъхуауэ жиӏэмэ, ар зэрыщыт дыдэм хуэдэу жиӏэура, иджы къехьэкӏ-нехьэкӏи хэмылъу, щӏэуфи хэмылъу, мис апхуэдэу Зэрыщыт дыдэм хуэдэу жыӏэн хуейуэрат. Зыгуэр жыпӏэу щытмэ, апхуэдэу аращ. Итӏанэ нэгъуэщӏ зыгуэруи, нэгъуэщӏ мыхьэнэуи жыпӏэ хъуну, и анэм къызэрилъхуауэ жыпӏэмэ, зыри щымыхъуу пцӏанабзэу жыпӏэу. А мыхьэнитӏри иӏэнкӏэ хъуну мыбы. Узыншэ дыдэу, къемыузу жыӏауэ жи, мис ауэдэу икӏи. И анэ къызэрилъхуам узыншэ дыдэр ар хуахьу къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ нэхъыщхьэу зыхуахьыр нетӏэ жысӏаитӏыращ. И анэ къызэрилъхуам хуэдэу жыхуиӏэр, псалъэм папщӏэ, гуемыӏу псалъэ гуэр щӏумыуфу жыпӏэу щытмэ, хъуанэу сыту. Итӏанэ модкӏэ нетӏи жысӏащи, сабий къалъхур ар нтӏэ аращ, абы пцӏанэ зыри щыгъкъым, иджы апхуэдэу цӏыху гуэр пцӏанэу щытмэ, абы ирахьэлӏэ. Псо, акӏэ арэфу къуаншэ жи. Арэфыр езыр къуаншэщ, плъэгъуамэ щӏэӏым. Арэфыр нтӏэ мыхуэдэу зыгуэр къыфӏагъанэу щӏэ, и кӏэмкӏэ къарыкъэшу мыхуэдэу щытщ арэфри, арэфу къуаншэ щӏыжаӏэ арэфым щӏрагъэщхьыр ара къуаншэр. Ауэ иджы къуаншэ псалъэр ар а башым е бжэгъум хуэпхьмэ, абы щыгъуэ къуаншэр ар зы мыхьэнэ, цӏыхум дей хуэпхьа иужькӏэ къуаншэр ар нэгъуэщӏ итӏанэ. Абы зэхьэкӏа мыхьэнэ игъуэтурат, цӏыхур къуаншэщ жыпӏэу щытмэ, захуэкъым жыӏэу, зыгуэркӏэ захуагъ хэлъкъым е жиӏэм, е зэрызищӏым жыӏэу. Мы арэфыщхьэри арэфым и щхьэ жи, мыри арэфым и зы пкъыгъуэм и фӏэщыгъэщ, гъумыпӏэ. Арэфыщхьэри аращ, мис ауэдэ къарыкъэш пытыр, мис абы ара арэфыщхьэ жыхуаӏэри. Адрейр аргуажьэ жи. Аргуажьэри ди псалъэкъым, рогожэра урыс псалъэр. Нтӏэ, рогожэр зиӏисыр сыт иджы абы нэгъуэщӏ дэ цӏэ иӏами аргуэру тфӏэкӏуэда, мы аргуажьэр къытхуэнэри, дэри диӏа хъунщ абы, мис а унагъуэкӏэ езым зыӏуащу щэкӏ пхъашэ гуэр, мис апхуэдэу аргуажьэр аращи, иджыри зэ жызоӏэри, ар урыс псалъэу щытауэ пхуэщӏэжынукъым иджыпсту апхуэдизкӏэ. Апхуэдизкӏэ адыгэбзэ ещӏащ. Бзэм нтӏэ апхуэдэу и макъ сыткӏэ ихъуэжащи. Уи бзэм къыхыхьэ псалъэхэр, Борис, а псалъэхэм я пӏэкӏэ ибгъэувэн уи бзэкӏэ къомыгъэщӏыжми, а псалъэ къыхэпхьэр, къыхыхьэр уи бзэм уи бзэм и макъ къэӏукӏэм къезэгъыу хэбгъэшэпсыхьыныр. Ар нобэ щхьэ тхузэфӏэмыкӏыжрэ, мис мы псалъэм къыхэкӏыу. Нобэ зы псалъэ гуэр хыхьауэ щытым псалъэм папщӏэ, а псалъэр зэрыщыт дыдэм хуэдэу хохьэ бзэм. Зыри тхуещӏэжкъым, тхуегъэшэпсыхьыжкъым. Абы и ӏэмалыр пщӏэрэ, иджыпсту ди зэманым псоми а урысыбзэр къагъэсэбэпыфу, ирипсэлъэфу, къагурыӏуэу зэрыхъуам къыхокӏ ар. Мо ар къагуроӏуэри, ар нэгъуэщӏу зяхъуэжыркъым. А къызэращтам Урысыбзэр хуэдэу зэращӏэм щхьэи къагъэсэбэп. къапсэлъыф урысыбзэр. Нтӏэ, ауэ мыбы и къежьапӏэр-щэ нэхъ куущ. Мы пэжым ухуеймэ, дэ ди орфографиеми зыкъомкӏэ и зэран. Дэ ди орфографие щызэхалъхьэм щыгъуэ абы ягъэуваращ. Хамэбзэ псалъэ къатщтэхэм и псалъэпкъыр тхъуэжыркъым. Адыгэ кӏэух пыдгъэувэм сщӏэркъым армыхъуа, мыдрейм демыӏусу а къызыхэтхам урысыбзэм хуэдэу дотх жари, ди пэжырытхэм зэуэду хабзэ халъхьащи, апхуэдэу ирагъэтх, апхуэдэу кърагъэпсэлъ, аращи, мис мы егъэджэныгъэ ӏуэхуми зыкъомкӏэ мыр къытхуихьа. Ауэ мыр нэхъ тэмэму дапхуэдэу зэрыщытын хуей жыпӏэу щытмэ, бзэм сыт хуэдэ псалъэ къимыщтэми, абы езым и хабзэхэм а псалъэ къищтар хигъэзэгъэн хуейщ. Ар фонетикэ и лъэныкъуэкӏэ, и ӏукӏэкӏэ жытӏэурэ. Апхуэдэу имыщӏу щытмэ, ар хамэ псалъэу къонэ. Мис иджыпсту зи гугъу тщӏа къудейр. Ар гуажьэ псалъэм папщӏэ Къыпхуэцӏыхужкъым, дэ апхуэдизкӏэ ещхь урысыбзэм хъуащи. зэи хуэтхьыжынукъым, ар Нтӏэ. дэ ди бзэм къыхэдгъэзэгъащи. Иджы нобэ къатщтэхэр апхуэдэу хъуркъыми, къыхопӏиикӏ ди бзэм. Ар зэрымыадыгэ псалъэр хэт дежкӏи нэрылъагъущ. Абы ауэдэу зэрыщытым, дауэ зэрыщ-, абы и закъуэкъым, ауэ абы ари хэту бзэм и лъабжьэр щӏиудкъэ, бзэм и къарур игъэкӏуэд, Шэч игъэкӏуэщӏкъэ абы. хэмылъу хеуд, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, апхуэдэ псалъэу къыхыхьэр махуэ къэсыхункӏэ нэхъыбэ мэхъури, дэ ди бзэм псалъэу хэтым Апхуэдэ псалъэу къыхэтым и процент бжыгъэр зэпымыуэ докӏуей. Мес езы урысыбзэм процент пщыкӏутху, тӏощӏ хамэбзэу хэтщ, жаӏэ иджыпсту. Дэ дыдейм апхуэдэу зыми къибжакъым зэкӏэ, ауэ сэ си гугъэмкӏэ дыдей ар щынэхъыбэщ иджыпсту. Мис а къэтщта къомым и зэранкӏэ. Кӏуэ пэтыхункӏэ мис апхуэдэу абы и бжыгъэр нэхъыбэ хъууэ, ар мыдрей езы бзэм и псалъэхэм къебгъэрыкӏуэу сыту апхуэдэу екӏуэкӏыурэ, бзэм дауикӏ абы и къарур тӏэкӏу-тӏэкӏурэ щӏех. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Адэкӏэ дыкӏуэнщи, аргъуей бзагуэ, жи. Мыри тӏэкӏу гурыӏуэгъуэу къысщохъу, ауэ апхуэдизкӏэ сигу ирохь мы жыӏэгъуэри. Тӏэкӏу къызэпкърыпхам арат. Да, аргъуей бзагуэр И пэм ипсэлъыхьу сэ сщӏэ мыгъуэрэ, итӏанэ къурт бжьэдэлъ жаӏэ, итӏанэ адыгэм къурт жьэдэлъ хуэдэу моуэ къуртыр зиӏисыр Хьэкъурт. Хьэкъуртыращ къуртыр, нтӏэ, иныкъуэхэм джэдкъуртым хуахь иджыпсту ямыщӏэж. Сэ апхуэдэу хуэсхьри сыщыуауэ щыта. Мыбы и жьэм дауэ джэдкъурт зэрыдэсынум жаӏэри, иныкъуэхэм къагурыӏуэркъым, ауэ мис а къуртри япэм ар иджы зыми ишхыжкъым, иджы ящӏыжкъым, ауэ а къуртыр адыгэм я шхыныгъуэхэм хэту щытат. А къуртыр щыбжьэдэлъым де а къурт гъущэм тыншу уигъэпсалъэркъым. Уимыгъэпсэлъэххэ. Ар, нтӏэ, мис аращи, къурт бжьэдэлъ щӏыжаӏэм мис арар. Аргъуей зэзрэ бзу кхъуейрэ, жи. Мыр гъуэтыгъуей жиӏэуращ. А гъуэтыгъуей гуэр жиӏэуращ. Дефицит, сэ сщӏэ мыгъуэ, урысым, урысым мыр дуней псом щагъэсэбэп псалъэщ. Аргъуей зэзи щыӏэкъым, бзу кхъуеи щыӏэкъыми, Нтӏэ. игъащӏэкӏэ бгъуэтынукъым тӏури. Птичье молоко жари урысми жаӏэ. Нтӏэ, мис апхуэдэу Умыгъуэтын гуэр. Ей, адыгэбзэ, улъэщ, улъэщ. Ахьейми сылъэщ. Сымылъэщамэ, апхуэдиз псалъэрэ псэлъафэкӏэ сызэхэтынт. Адыгэ и быну сызэхэзыхыр жысӏэм федаӏуэтэмэ, лъэщ фыхъужтэкъэ?